Хоча дасць нам каментар. Добры дзень. Скажыце, калі Все, ласка. идите, идите, идите отсюда, идите. Нет. А чаго яны сабраліся? Што, ім мала грошай набралі они? Добры дзень. Скажыце, ці папрасілі папрацаваць сёння тут? Вон, квартиру забью. Что? Значит, тут фотографировать. Ясно? Иди отсюда. Женщина! Женщина, уйдите лучше своим фронтом и с вами вместе уйдите. Иди отсюда. Куда пришли? Понятно. Супрацоўнікі жыллёва-камунальных паслуг — гэта вельмі агрэсіўныя людзі, мабыць, не ўсе, але вось гэтыя так. Таму я ледзь не атрымала толькі што лапатай. Ой-ой-ой, не-не-не-не, не трэба кідацца снегам. Захоча дасць нам каментар. Добры дзень. Скажыце, калі Все, ласка. идите, идите, идите отсюда, идите. Нет. А чаго яны сабраліся? Што, ім мала грошай набралі они? Добры дзень. Скажыце, ці папрасілі папрацаваць сёння тут? Вон, квартиру забью. Что? Женщина! Женщина, уйдите лучше своим фронтом и с вами вместе уйдите. Значит, тут фотографировать. Ясно? Иди отсюда.